Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho hnub no yuav coj nej tuaj saib niam txiv laj mej pej xeem tej liaj tej teb. Nyob rau teb chaws no lawv ua liaj ua teb, nplej qoob loo tej kuj zoo tas zog na tsoom phooj ywg na. Sab no nyob rau sab ciam teb Nyab Laj, yuav rau tim lawv lub zos Thab Pooj na. Tsis paub tias lus Hmoob yog txhais li cas tab sis peb lus Nplog ces tias lub zos Thab Pooj. Ntawm no kuj yog cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau peb lub zos Thab Pooj pem lawv cov liaj cov teb. Lawv tej teb nplej tej pob kws nyob rau tej no, teb nplej kuj zoo kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Sab no yog nyob rau sab ciam teb Nyab Laj, nyob rau sab huab rau nram ciam teb Nab Kaj nram no na cov phooj ywg. Lub zos dawb dawb nej pom puag tim no yog puag tim sab Nyab Laj lawm, puag tim lub zos Nab Kaj lawm ne cov phooj ywg na. Nab Kaj, peb Hmoob peb tias zos Naj Kam, Naj Kam yom. Puag tim no yog tim Naj Kam lawm na. Sab rau puag tim lub zos dawb vog puag tim no ces mus yog rau sab nram Nyab Laj dhau ciam teb sab nrad lawm. Rov qab los rau pem sab pem no, cov liaj cov teb cov uas nej pom pawg lug puag tim no yog puag tim peb sab pem Nplog no na. Puag tim lub tsev nej pom dawb vog puag tim sab tim lawv lub zos Av Dub, lub zos Nplog Pob Thawj zos Av Dub na. Tej no niam txiv laj mej pej xeem tej liaj tej teb puav leej yog cov niam txiv Hmoob niam txiv pej xeem nyob pem uas lawv lub zos Thab Pooj li liaj li teb li cov phooj ywg na. Kuv coj nej peb mus saib lawm puag sab tom no. Kuv ho tsom rau nej saib lawm sab tom no puag sab nraud sab ciam teb Nyab Laj nraud seb ho zoo li cas na. Txoj kev no yog ib txoj kev uas cab nyuj cab twm na. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab pem Nplog no, lawv yuav tsiaj yuav txhu, lawv yuav nyuj yuav twm ces lawv yuav cab tuaj rau txoj kev no. Cab tuaj rau txoj kev no ces yuav mus rau tom koog hav zoov ntsuab ntsuab no ces mam li tawm tim no, tawm tim qhov txoj kev nej pom liab liab tim no na. Txoj kev liab tim no ces mam mus no rau puag nram cov tsev ob peb lub me nyuam tsev teb no ces mus rau puag tim txoj kev liab liab puag tim no ces tawm rau puag tim lub zos tid dua na, tawm rau tim Naj Kam dua. Ho yog tias cov lawv ho thauj tuaj tom txoj kev yas tuaj no ces lawv tuaj tshwm puag tim no na cov phooj ywg na. Tawm puag tim nej pom lub me nyuam tsev dawb dawb puag tim, lub tim mas yog lub tsev kawm ntawv, puag tim lub zos Av Dub lawm, mas nyob puag sab tid lawm na. Txoj kev lawv cab nyuj tom kev yas tuaj tshwm ces yog txoj liab liab tim no, txoj liab liab tim no na. Tim no no ces lawv yuav tuaj rau tim lub dawm ncaj ncaj lub tsev tim no ces lawv yuav tuaj rau lub roob loj loj no ces lawv yuav nqis rau puag nram lub kwj ha loj loj tho tog nram no na. Nqis lub kwj ha loj loj tho tog nram no. Ces no cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob sab tim Nyab Laj tim lub zos Naj Kam no lawv mam li tuaj tos nram no, tuaj tos nram dej. Rau sab rov qab yav pem no ces yog puag pem peb sab teb chaws Nplog pem no lawm na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob rau tej no ntsia rov qab rau puag tim tej no kuj yog tias toj roob hauv pes sawv txawb pawg lug lug, nyob tau kho siab zim xwb na tsoom phooj ywg na. Tej no yog niam txiv kwv tij neej tsa pem Thab Pooj lawv cov liaj cov teb yom. Txoj kev lawv cab nyuj cab twm mas lawv tuaj tom no tuaj, tuaj tom no tuaj puag tim no tuaj na, puag tim cov roob, lub roob qav roob loj loj dub dub txoj kev nej pom tim no. Nws tuaj puag tim txoj kev tim no tuaj na. Kuj yog tias peb muaj ib co kwv tij tuaj ua hauj lwm rau ntawm no, tuaj ua hauj lwm tuaj nyob rau ntawm no ces hnub no kuj tias tag sij hawm thiab, ces lawv ho yuav rov qab ces ho muaj ib co tshiab tuaj hloov pauv lawm na. Niam txiv laj mej pej xeem tej liaj tej teb tej nplej nyob rau teb chaws no kuj yog tias tsis fab kiag los yog thiab na, tej nplej ntawd twb tsis tau las, nrob thawj tom tas lawv tsis tau las. Peb niam txiv laj mej pej xeem Hmoob nyob rau teb chaws no lawv cab nyuj cab twm tuaj rau tej kev no khwv kawg nkaus na, kev phem tshaj plaws na tsoom phooj ywg. No ces yog tseem cab ib pab nyuj ib pab twm txog 10 tawm tus 20 tawm tus ua ke yuav tej muab tuaj nyuaj kawg nkaus, tuaj ces yeej yog rau khaum looj xwb thiaj tuaj tau na. Tuaj ces yeej yog rau rawv khaum loos, cov khaum laus xwb thiaj tuaj tau. Teb chaws no ces hav zoov xyaw hav xyoob zoo li no xwb na tsoom phooj ywg na. Hav zoov hav xyoob, hav xyoob iab, cov xyoob iab loj loj. Tau kho siab heev lauj. Teb chaws no ib tsoom phooj ywg toj roob hauv pes los kuj yog txawv pawg pes lug, kuj zoo nkauj xis nyob kawg nkaus li thiab. Nyob rau teb chaws no cov niam txiv laj mej pej xeem lawv kuj tuaj ua noj ua haus rau qhov no nkaus xwb na. Thaum ub kuj yog lawv tej qub zej qub zog thiab tab sis tsis paub tias xyov yog txheej twg lawm, txheej twg tiam twg lawm. No kuj yog lawv tej qub zej qub zog thiab, ua nim no lawv kuj rov qab tuaj ua liaj ua teb txog li thiab. Kev cab yooj cab twm phem npaum no na tsoom phooj ywg na. Kev no leej twg puas tau tuaj dua, leej twg puas tau cab yooj cab twm tuaj dua. Kuv tsis tau tuaj kiag, kuv nyuam qhuav tuaj zaum no yog thawj thawj zaug xwb. Tuaj puag tim qhov liab liab puag tim tuaj na, tuaj rau tej no. Kev los nkaus nkos, kev qawj qees thiab, ob peb no kuj yog lub caij ntuj nag thiab ces kev nkaus nkos kev qawj qees xwb na tsoom phooj ywg na. Ntawm no qhov los mus ntawm no txoj ncauj ke ntawm no yog txoj ncauj ke rov qab los mus rau puag pem Thaj Pooj. Txoj ncauj ke kuv tab tom los mus no yog rov qab los mus rau puag pem Thaj Pooj ntawm no cov phooj ywg na. Tej no kuj yog tias tsis tshua phem heev, kev ho tsis tshua qawj, tab sis pem toj nram hav mas yeej yog kev qawj kev phem tas zog tsoom phooj ywg. Peb cov phooj ywg lawv kuj, peb cov kwv tij lawv kuj tuaj ua hauj lwm ces lawv kuj tuaj nyob rau tom ntej tom no. Kuj tuaj nyob rau tom ntej tom no ces hnub no kuj tias yog txog sij hawm sib pauv lawm ces yog ib txhia yog tuaj pauv, ho cov xub tuaj nyob lawm lawv ho yuav rov qab mus ua hauj lwm rau pem chaw nyob na cov phooj ywg na. Peb cov kwv tij phooj ywg lawv tuaj ua hauj lwm ces lawv lub tsev nyob tom no, lawv lub tsev lub dawb dawb tom no na, lub tsev lub dawb dawb tom no. Tom cov neeg tab tom nyob zom zaws tom no na, npaj zom zaws twb yog rov qab mus vaj mus tsev, cov tuaj nyob ces npaj siab rov qab tuaj nyob, ho cov mus tsev ces twb npaj siab rov mus tsev na cov phooj ywg na. Cov yuav mus tsev ces npaj khoom pawg lug li no ntag na, zoj pawg lug rau saum tsheb cav no ces twb yog rov qab mus tsev ntag na tsoom phooj ywg na. Cov tuaj nyob ces tsheb tuaj nres pawg lug no, khoom twb tsis tau nqis tas thiab, ho cov yuav mus tsev ces zoj khoom cuag no thiab tsoom phooj ywg. Txawm phem thiab zoo los yog yus lub tsev ces txog hnub hais tias yuav rov qab mus yus lub tsev ces yeej yog npaj qees xwb, yog rov qab mus tsev xwb na. Kev phem kawg kev nplua kawg yog txhob los nag xwb na, yog los nag mas yog nyuaj heev na. Npaj khoom pawg lug li no los twb yog rov qab mus tsev lauj. Cov yuav mus tsev ces npaj khoom pawg lug, cov tuaj ces tsheb ces thauj khoom pawg lug tuaj tso no xwb. Khoom pawg lug lawm xwb lauj, npaj khoom txhij vog lawm ntag. Lub neej tuaj ua hauj lwm nyob rau hav zoov hav tsuag ces tuaj nyob txom txom nyem li no xwb ntag na cov phooj ywg na. Tej no kuj yog lawv cab cab tsiaj tuaj ces lawv kuj tuaj xov laj kab ncig niam txiv pej xeem tej liaj tej teb li no, taug kev no kom tsiaj txhob noj tau lawv tej qoob. Npaj khoom pawg lug ces twb yuav los mus tsev ntag na tsoom phooj ywg na. Npaj mus tsev, tsam no peb yawg twb puag tim no nawb. Npaj mus tsev zom zaws ntag. Ib co yawg twb puag tim no tas nawb. Ntsis peb mam lawv qab mus tsev zom zaws na.